Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk lawbirasi Tingkhanggi Leirang Khumancha suba tangka Somda thabadi masadu pakhatpada loire matha samandana ihingdu tumba yadre nongsu ngandorabani imungda su changde ngasai fangkiba mafamdudagi hauzik phawba machi lengri makok dungaraga angaubi amagum yengkiba amada yenglaga wakhalda sukhali Nate, aina tawrishibu yamna lalaba zala. Kadainano mabu aina hazuk thiyudoribsibu. Karigumba laizana mafam khangna leiramlabadi phai. Karigumba asoyngam thoklamlabadi mapa laklagana ai kari oini. Aise onthokna pangkhridako. Aiga fajana lakminaraga luyumbagi makhuta direct sinaramlabadi isoi soridabani. Numidangsida kanadano mana leiramdushibo. Lamjingbada chelamgadra hairasu lamjingbadi yumda leite haigum tawbani adubu karigumba lamjingbadu yumda halaklaga chelamba thoklagana luyumbana kamdawba is aidi mathase onthokna sakhreda kanagi yumdano machanglaga inthina leiramlari phai karigumba magi lamjingbadura chelamlaba masam masangbudo kokok khoidatki ma khangani dana Ningthoi suma chechen khre habagi wakhalda tumba yadre mabukning nungsibagi phamung mayaidura famlaga hi kapi sayon besungak tum tharurabani mit singlai mamaga tuminabani ngasidi mama tumlamdabaduda ngakchanana afing afaigum longna hogalai aduga phamungdagi kumtharaktuna praprap thorai yumjawgi thongdo hanglaga leirambadu mamittu khanglaulaw thorai thongjil mayadura leplaga makokdu chaktharaga yenglai Mapanda thabana mangolda famlaga leiribadu ubada gyan khangta tai sayon basu mama oibenina thabana mathasana leiriba sakfamdu ubada nungai taba poi mamai du sat laithoklaga phaklangduda ngaraga wakhalda sukhali aikhoi mase chechobi mangki bagi ngasaidagi tumjimale chechobi sibu ngarangi nupadra chen khrazalo aibu imada wari seli thokra sirane aikhoi magi matawmakni aibu furaktana aina haidoktradi mase summanglaga lerani haidoklaga gyantana lehalasirane ai fat haibiyari jemjaga hana tanaruki wakalasi khaladuna sayon badu machegi manakta mukchanglai Ningthoina kappaga leirambaduda amukke hena nungaitre nan makhaidi kadu changbaga laise leirambani ngasidi Ningthoi khak leirambaduda mabukning nungsirai masu peri peri tawraga takna changsilaktuna phamangdu leplaga jemja Sayon bachangak badu da Ningthoi suma pidu fatfat taithoklaga sayon badu yengkhalai sayon badu peri peri tawraga leiram badu da Ningthoi suma pidu khamba thingba ngamlaktre sayon bagi makhutto pairaga bungo chechaubi nai khoibu thaduklamlaga chatkre sayon badu mapidu fatfat taithoklaga phamung machi du tapna famtharaga jemja ekhoi chechaubi du chenki manubada aseng bukhanglaba ekhoi chedi talamjingbada chelamani kaino talamjingbadi yumda sulai tabaduba Ningthoi su kaishu khandana sum khumlai talamjingbada natradi kanado oidiba nupa amatasu khangnaba leitana talamjingba soidana oiramgani sayon badu tablap hairai jemja kaino makhanase karino bunga sayon badu masadi thak thakana nang saudi sarakano ba jemja Ningthoi su sayon bagi matawduda lang taknana hoiba karino ba sayon badu pak haiba ngamde minute amani tumina leiraga Ningthoi da kirup yenglaga ekhoi chejawbido aina nupa amada kanbiyu haikibani aidi chelu haibasu nate aduga madi sumpuraga chatkramale karino bunga nangna haridubo Thabana khonjal kanna hairakpani thabagi khonjal duda anidusu feng chongkhatli Sayon badu fu khogatli mama da kirup yenglaga mamai du luktharaga leikhre thabasu praprap changsilaklaga nangna hojik haibadu karino ha abungo khumu nache kaidogi haibano Ningthoi su gyan tadre sayon bagi makhuttu pairaga abungo imana hanglisi khumu sayon basu mamagi matawduda kibada masadu thak thak nikladuna tablapna hairai nahando jemja makha tawo bungo sayon basu mamada fairap yenglaga makha tarai
Nahan aigi khungup leiba chatpa halakpada ibai loyumbagi garida punna halakminayebako. Aduda akhoi imana ibai loyumbada hayeng lila yengba lakpada akhoi chechawbise ibaina faraga chenkhra haibaduda sayonbagi wadu tabada Ningthoidu mamittu khanglaw lauthoklaklaga kari haiba bungo asi hairaga thabada muk ansilaklaga ima abungona haise chumbra thaba su swai laukre sayonbada mamittu khani yenglaga mana ngamnaba mawongda khumlai hai chinthiba mi sigadaba wayamna nganganu aina adugi wado karam kanda hai aina haibadi noi tumhalamlaga lila yengba chatkani haiba natabro Thabagi wadu tabada sayonbasu angang oibanina mabu aranba tahali haibagi matagumna khangsaw sawgalai ima nang oidaba nganganu nangna dumaina haibadagi ibai loyumbana paisaga piramlidudi adudagi hayengdagi ima kawradoini hairamlaga aikoini yumda changlakpa natro noina dumaina haikibaduda aisu yum yawrasu kanamta haidoktre chechawbina loyumbado yam pamdabaduda kari tawsigena ithanta hingtumdabi khanba yaba khali Ningthoi su sayonbana sariba warido thajai thabada mamittu khani yenglaga saurapna hairai ima nangna tawrise kaino thabada tumina wa amata khumba ngamkidre sayonbasu makhutne masani makha tarai khanba yaba khalaba matungda chechawbibu kanbinabagi damakta taranbi hoida chatle taranbisu mayumda leiramdre adudagi aikoi chega koinaba talamjingba hoida amuk chatlure talamjingbasu leiramdabaduda upai leitadana yumda halai Kanada hairaga chechawbibu kalhangani summunna khali tanjaduda aikoi chechawbigi tinaba nupa amana number pirambada khangning ningsinglakpadagi nupaduna piramba card tu puraga dolan mathon wangna saba khura phijau hoida chelaga nupaduda call tawraga wari pamba nupaduda liragane aikoi chechawbibu amta kanbiu aikoi mana ibai loyumbada pharaga chelan khidore haikiba sayonbagi wadu makha tadringai thabana sayonbagi machinduda thajilai sayonbasu chaplepi thabasu thawai chakna hairai hai apang budu adu kyamna panglidubu karigino nang nupado kanano karino munna khanglabo ha nangi na chenungsibido sinakriba nupado nang masa khangbra haibani nang da halage de he ashi hairaga thabadu tomliba sandalduna sayonbagi managanduda fatfat kalai Ningthoi laizalam jingmada chelamgani khanna wakal yangna leirubani adubu sayonbagi wadu tabada Ningthoi o khongna kapkhalai thabadi wai ama sangkhre nupadugi maming khangbro ha abungo nupadugi lefam khangbro haibani sayonbasu kapna khumlai khangi magi kartuda yengbadadi khoirakpam bunsiba leifamdi thangwiban haigum tawi Ningthoi su saungingbada loire sayonbagi makoktuda kaksina haladuna nangbu ngawrabo adui nupadudi yam sathibani makokto kainoma tawbani aikoi chena yam ki haiba nupaduni chedo hatokpiramlani ima aidi yam pakhale Ningthoi nupadu nangdi khangbra khangdi ma nahan phone ga pirakpa nupaduni aikoi chena di sukya yadabani nupadunadi koitan tanabani thabadu matha sana makhada ngekkham tharaga Mathong maramsu khangdaba nupaduda chelamladi aidi loiredana imphal haidudi pak chatte aidi kamdawni ima chelingjel khangnambasu yai thabadu fukhawga laklaga ha adudi lingjel hoida chatsi mayam khangnarakringai nachedo phadokna horusi hoima ashumna thabagal Ningthoi du lingjel hoida lai thabagal Ningthoi na kappaga wari sabaduda lingjeldi pungangakre Ningthoi du kapna Chelingjel aduna ikoi mathai amna sari chelingjel na phone amta tawraga amta hangbiu aigi chedo yam pangbani moidi paisa paibani na hatok piramgadra yam pakhatle Ningthoi adumak sukhanganuse punsibana chelamgani haibise ai sungta thajadi madi mapalamda leiki haibani adubai kolbadi tawgi noisu tawo mathakta kaslao asi hairaga mathakta pulap kakhalai thabadu yam lanjadabi sakre Mathong maram khangdana pangkapta kapi migi mayumduda Lingjel su yam thuna leishemada call tawi ahanba tawbada pairakte Lingjel su amuka tawshili asomda leishemadu mamitu uirum gyanmen tada phone do paikhatli Hello dada hayo kaino phone tarise kainumta hangena tawrakpani hanglo aidi mitpangba ngamdre Noi punsibado outside leki haidaine
Leisembasu gyan mentada aduma khumlai. Ngarang tholei noi laijado ekhoi kengmana faraga cheli. Ma nupi chenbagi nungaiba phongdok poina ekhoi su hojik Malay hotel da pulap leminare. Yumdaga leite. Leisembagi wada tabada lingjal dungakna. Ha. Tariba ni disu mamitu laukthok khangyeng yengnei. Thabadu makhong makhut thelaga kapkhalai. Kol disu tatkre tutu thairai. Lingjal su manglaga laikre. Ningthoi su lingjal gi manakta changsilaga. Chelingjal kamai tawdino. Ai talam jingmagi matawdo yengma ngamloye. Ningthoi ai kari haigadabano khangdre. Thabadu angawbigum fuk haugallaklaga Linthoi gi manakta changsilaga. Linthoi law sida kapaga leibagi matam nate. Moina hojik haibadu Melay hotel haiba natra. Ichado moina faraga chenbani. Ngallingai sida amukta phadokna hausi. Linthoi du kapli. Ima kanaga chatlaga phadokna doino. Nangna dugidamakta warunu. Nangi da loimbesu khanglamgani. Napasu thabak mafamdagi lauragane police khara puraga maga chatke. Hoi ma. Asi hairaga Linthoi du lingjel don silaga. Chelingjel ekhoi muk chalugige. Lingjel su gyan mintadana khumlai. Hoi. Thabaga Linthoi ga du hek chatkibaga lingjel su leishembada call tawi adubu call du chatkidre network yakidre. Asomda leishemba su ngauri fairi mapada call tawraga haikre. Loiraga chawbada muk call tawraba matung nakanda tumliba ahenbagi masada pop tharaga. Henba. Bachauda call amta tawkro. Hoi. Asi hairaga ahenbasu mapada call tawrai. Nandodi washroom changkiba matang oibana Rasina pairai. Hello, Henba. Ahenbadu khanjal du siri. Babadi ma. Washroom da changkiye. Kaino nangna phone tawsilaisina. Khoida chawdo nupi chele. Rasidu uirum tawrambadu ahenbagi wadu tabada khangprek khangi mamitu khangpang pangtho ingakna. Kaino Henba nangna haisibo. Nangda chawdi Bangalore da leiridudi. Rasi kanano phone tawrai dubo. Ekhoi sana kaidore haibano. Nando na hairakpani Rasi su fukhaugallaklaga masadu ifingna. Henba nang baba lai pahelake. Hoi. Nando su karino haibagum prap lai phamung machidu da famtharai Rasi su phone du Nando da piraga. Sanado nupi chele haibra kainum hairi ai su gyan men tade. Nando su Rasi dagi phone du yam thuna lauraga. Karino ne harisibo mama. Wahi si hairaga Nando su phone du nakongda thamlaga. Henba namana harisi karino. Baba ekhoi ja chonu pichele. Nando du mamitu khanglaw thoklaga. Ha kaino ne haisibo Bangalore da cheliro. Nate ngarang imphal thorakpani wari se kona sanarse. Pau hanba chanaba hana toro baba. Nando du harawna nofit tawraga. Nupi di kari lamdagi. Loijingdagi ne baba lam yam thapani ngana chatlo. Rasi du gyan men tadana Nando gi manakta changsilaklaga. Kari harinu moi baba. Nando su makhutu thangatlaga tumina layu haibagum ingit tawraduna makha tarai. Hoine thapine. As ipa yam nungai he. Nate noi shu nupi chenba yawbro. Yawe baba. Yum doina pushirakpa yadro. Noi bo hojik kadai da leige. Baba ai su kona chatpani. Hojik pudi Malay hotel da lei. Ihe onthokpani da. Hoi. Pau hanba chanaba mi hainakige. Ado nama hoi hana tharauro. Tharanu baba. Ekhoi sumla adone. Kachau bala ni nupi du address to kachau ba khangmani. Kaka da sai kramni lam yamna thapani na ngana chatnaba. Nupi du nang da chawna pamdi pamle ko Henba. As pambagi ni baba Bangalore dagi thoraklaga nupi cheli se. Phare nang da chawna ba pamladi baba su yare losilurage. Hoi ai thamlage baba ngakta tumkige. Hoi ai nang kaka da mu phone tawraroi ko. Hoi. Asumna phone thamnakre Rasi du khoishaunana. Moi baba asing manu pichelabo. Nando du nofit tawraga. Chili karom thoktana thengnariribanu lambu thapkrene. Rasi du shau tawsilai. Ai nupi thina ba haibadadi mabu nupi thiraroi haikidaine. Aduga haujikna lawai nupi khuning kaibi puraklaba. Nando du Rasi do onsilaklaga.
ꯑꯁ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯝ ꯊꯥꯞꯄ ꯊꯥꯞꯇꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯕꯦꯡ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯟꯗꯨꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯨꯂꯧ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯑꯩ ꯂꯨꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯆꯥꯛꯂꯣꯟꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯟꯗꯨꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯏꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯈꯛ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯟꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯁꯧ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯏ ꯅꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯂꯩ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯩꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯛ ꯈꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯁꯔꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯁꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯤꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯁꯔ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯁꯦ ꯑꯣꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯑꯣꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯎꯀꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯕꯥꯁ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯈꯨꯝꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯆꯧꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯁꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯦꯅꯦ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯣꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯔ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯁꯦꯡꯗꯤ ꯁꯦꯡꯂꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯁꯦꯡꯂꯦ ꯁꯔ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯔ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯄꯣꯁꯦꯝ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯍꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯊꯟ ꯊꯗꯠꯂꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯀꯣꯂꯔꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯣꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ
Noina karomdagi? Leisembaso si nupadu ubada loyumbagi fruit collar du khangtha thadok E, tamo ore. Nupi cheli se ekoi ba chong macha nupa han punsi beduni. o si nupadu punsibade yenglaga O, aidi khanghaudredana. loyumbadu khonjal kantak laurei He, noi me amanarga laizabo ingondagi munba yaroi. Laize se aiga luhongadabagi ngairaga leramani. Ine, laize singthoro. Kaigino tumina lepaga leiridubo. thaba su chensilai o si nupaduna thabagi mamangduda phattachilaga Hai, noi hum nupa se hana puthokro. nupa homdusu loyumbabu puthoki o si nupadusu thabadon silaga Nupi si puki ba yaroi. Angang singse aina masuk muna khangba ngaktani. Horen irenjana wari sano. asi hairaga nupi police aniduda yenglaga puthokro haibagumna ingit tawi nupi anidusu thababu chingduna puthoki laijesu kapna mathamoi chakna yengduna lehawi o si nupaduna mo Punsiba, waro yadeko khangnadabagini. punsibasu nokfet tawraga Hoi sir, waro dida. Phajana gyan tana leiminaro. Chalukige ko. masti hairamlaga o si du satkhei punsibasu sorama sangna hondoklaga laijeda nokmi yengi laijedi punsibada michina faw yengde makut khunamduna mamittuda thamlaga hi kapkhalai punsibasu wa amata haida rumgi thongde thingjilamlaga laijebu pamduna puraktuna phamung mayaiduda thammi aduga masu phamung machiduda makhong yantharaga famlaga laijena nushina yengi laijesu mamaidu kurududa nga tharaga susut kappi Tanjaduda punsibagi phone dusu call lai punsibasu lakliba call du satpai khatli Sana, ekoi hale. Yum yaro baba. Yauroktrida. Nupi machadugi yumdo mi yamata leiramdine. Angang ani khak leirami. Mapadi thabang mafamda leikhiana hai. Ekoi su fana kuinadi ngairambani. Adubu mamadusu hanjilakte. Makhurani haibra kaino amaga wari budi sanarei. Laijesu kaplamadu chapleplaga sanariba waridu munna tai Kari hainarage. Makuraduna horen ngana thinbiro hairi. Kamdauba? mapagi wadu tabada punsibadu laijeda khangingi laijesu sanariba waridu munna tabagi mongda leirambaduda punsibadu laijegi makutu pairaga Adudi baba horen thindira. Mina thilo hairabanina thinba taridana. Nandogi wadu tabada laijedu maithongdo haifet onbagum tawi thingani haiba wadu tabada haraubagi mami ama tabagum tawi adugumba laijegi maithongdu punsibadu nokfet tawna yenglaga mapagi pakhom pide phone du sodumak pairi laijegi mamai manakta yam thuna changsilaga magi laibaktuna laijegi laibakta hek thengbaga taplapna hairei Baba, namang nupina yumda thinbirano hairi. Aina su thiningre. Yaragadi thillagumse.